Puründaja alustab ja temaga palli mängu paneb siin Kadriorusse. Aga käime siis rahulikumalt veel koosseisud üle. Nagu juba sai öeldud, Levadial täna siis koguni 6 muudatust võrreldes laupäevase Premium liiga kohtumisega. Ja nendeks muudatusteks, kui juba ja ei hakka siin midagi rääkima, vaid esimene minut napilt 17 sekundit sai mängitud, kui Paide veab oma väravast palli välja korjama ja tundub, et see oli Martin Kase, kes siin nii ebaõnnestunud tagasi söötis ja näeme, et Magnus Kalafeldil ei jäänud siin midagi.